Amis tireurs, bonjour. Je refais là une petite vidéo. J'ai fait récemment, nous avons fait, Jean et moi, récemment le banc d'essai de deux armes de défense non létales qui tirent des billes en caoutchouc, le revolver HDR 50 et le fusil HDS 68. Alors, j'avais fait les essais sur le terrain tout seul parce que Jean n'avait pas pu se libérer. On est toujours plus intelligent à deux qu'à un seul. Et puis j'avais fait ça un petit peu rapidement, ça me paraissait simple. J'avais pas vraiment. D'habitude, je fais ça plus consciencieusement, je fais ça un petit peu plus attention. Là, c'était une arme de défense non létale qui tire des billes de caoutchouc, donc ça me paraissait assez simple. Et j'ai rédigé l'article qui est publié, donc vous allez le trouver dans le dernier numéro d'Action, le banc d'essai de ce fusil. Et j'avais dit que le système était conçu de manière à ce que les projectiles aient exactement la même vitesse quand on tire un seul canon ou quand on tire les deux canons en même temps. Et puis, j'avais quand même un petit doute, parce que je me suis dit, mais c'est bête, j'ai pas testé, j'ai pas pensé à tester au chrono si vraiment il y avait la même vitesse. Au tir, j'avais vraiment l'impression que c'était la même puissance, et donc je ne m'étais pas trop posé la question. Et donc ça me tracassait un petit peu, parce que je me suis dit, c'est un petit peu bête de dire peut-être des bêtises. Et j'ai demandé qu'on me confie à nouveau ce fusil. J'ai fait des tests cette fois-ci beaucoup plus rigoureux pour voir un petit peu ce que ça changeait, et je me suis aperçu effectivement que la puissance n'était pas du tout la même. Il est possible qu'en fait ça soit la même quantité de gaz qui soit envoyé dans les deux canons quand on fait les deux canons en même temps. Maintenant, c'est pas si simple que ça, et on va en parler parce que j'ai vraiment fait des tests cette fois-ci assez un peu plus poussés avec les deux types de projectiles, les rubber ball qui sont en caoutchouc et les rubber steel ball qui sont en caoutchouc durci avec caoutchouc mélangé avec de la limaille de fer. Alors, en plus, je me suis aperçu que j'avais dit encore une autre bêtise, mais bon, parce que j'avais tiré à chaque fois un coup après l'autre et j'avais pas été vérifié. Puis une fois que le projectile est parti, c'est pas comme une cartouche de chasse où on a une amorce percutée. Donc j'avais dit, quand on met le levier vers la droite, on tire le canon droit, levier vers la gauche, on tire le canon gauche, ce qui me paraissait le plus logique. Mais en fait, ils ont fait le contraire. Et on le voit bien, finalement, il y a une petite flèche. Quand on met le levier vers la droite, la petite flèche se dirige vers la gauche. Quand on met le levier vers la gauche, la petite flèche se dirige vers la droite. Bon. Ça n'a pas tellement d'importance, mais il faut le savoir, en réalité, quand on pousse le levier vers la gauche, on tire le canon droit. Bon. Quand on met le levier au milieu, on tire les deux canons. Alors, qu'est-ce qui se passe en fait quand on tire les deux canons? Eh bien, il y a une diminution de la vitesse de chacun des deux projectiles qui est d'environ 30%. Donc c'est pas moitié moins, c'est 30%. 30% avec les rubber balls, caoutchouc, 35% de perte avec les rubber steel. Maintenant, ce qui est important à savoir, c'est qu'en réalité, la puissance d'impact va être la même, elle est même plus importante avec les deux coups, parce qu'en fait, il faut compter les deux coups. Quand vous tirez la chevrotine, vous ne vous occupez pas de l'énergie cinétique d'un grain de chevrotine. Quand vous tirez une cartouche de chasse à grenaille, vous ne vous occupez pas de l'énergie cinétique d'un petit plomb. C'est l'ensemble qui compte. Quand on fait le calcul, on tire un seul canon, on va s'occuper donc du poids du projectile et de sa vitesse. Si on tire les deux canons en même temps, il faut s'occuper du poids des deux projectiles, donc ça va être multiplié par 2, et de la vitesse de sortie de bouche. Donc vous allez avoir une vitesse de sortie de bouche diminuée de 30%, mais vous allez avoir un poids de projectile multiplié par 2, ce qui fait que ça reste quand même plus important au niveau de l'impact. Alors tout dépend là encore si on regarde l'énergie cinétique ou la quantité de mouvement. Alors, l'énergie cinétique, elle privilégie la vitesse. C'est ce que regardent par exemple les chasseurs, parce que la vitesse, ça a de l'importance avec notamment les balles expansives.
il faut une certaine vitesse pour que la balle puisse champignonner. Par contre, quand on tire sur silhouette métallique, par exemple, pour faire tomber la lourde silhouette en acier du mouflon à 200 mètres, il faut surtout de la quantité de mouvement. L'énergie cinétique n'a plus tellement d'importance, c'est la quantité, le punch vraiment, qui va compter. Et là, c'est un petit peu pareil. Là, la balle est non létale, elle ne pénètre pas, il n'y a pas, l'énergie cinétique n'a pas tellement d'importance, enfin, a moins d'importance que la quantité de mouvement qui va vraiment être le punch que la personne va recevoir. Alors, en termes d'énergie cinétique, donc j'ai dit perte d'environ 30%. On a, oui, alors en termes d'énergie cinétique, il faut aussi parler de vitesse de projectile et d'énergie cinétique. Il faut aussi parler de la température extérieure, parce que ça va dépendre aussi de la température extérieure. Quand j'avais fait mes tests, il faisait 15 degrés. Et j'avais obtenu des vitesses qui étaient en dessous des 100 mètres secondes, largement en dessous des 100 mètres secondes. Là, j'ai refait mes tests avec une température extérieure de 32 degrés, en ce moment il fait particulièrement chaud, et j'arrive à des vitesses qui sont parfois supérieures à 100 mètres secondes. J'ai une diminution de la vitesse, j'ai une augmentation de la vitesse qui est d'environ 20%, 10 à 20% selon les projectiles, selon si on tire 2 coups ou un coup. 10 à 20%, c'est pas négligeable. Et ce fusil a été donné pour 16 joules, il fait effectivement 16 joules. Quand j'avais fait les mesures de vitesse à 15 degrés Celsius, j'obtenais 16 joules. Là, à 32 degrés Celsius, j'arrive à 20 joules. Alors 20 joules, on est encore dans la limite, puisque la législation n'autorise pas des armes qui font plus de 20 joules, des armes à air comprimé. Donc, le fabricant a bien conçu son produit de façon à rester dans cette limite. Alors, vous trouverez tous les tableaux, je vais faire un rectificatif, un ajout dans le prochain numéro d'Action pour montrer tous ces essais que j'ai faits en tirant un projectile ou 2 projectiles. Alors donc ce qu'il faut retenir, j'ai fait tout un tas de chiffres, tout un tas d'essais, mais ce qui est important de retenir en fait, c'est qu'il y a effectivement une diminution de la vitesse des projectiles quand on tire les 2 coups simultanément. Cette diminution de la vitesse, elle est de l'ordre de 30%, 30 ou 35% selon le type de projectile. Au niveau de l'impact, ça reste plus important avec les 2 projectiles en même temps. Donc voilà, c'est quand même intéressant de tirer les 2 coups en même temps et on peut très rapidement recharger. Alors après, je l'ai dit, ce levier, il faut savoir que c'est inversé, c'est-à-dire que quand on va vers la droite, le levier vers la droite, en fait, on va tirer le canon gauche. Alors, ça n'a pas vraiment d'importance. Ça a de l'importance si vraiment vous voulez, mais bon, je vois pas trop l'intérêt, c'est un petit peu compliqué. Mais admettons que vous vouliez tirer dans le canon droit, par exemple, le premier coup, tirer une balle en caoutchouc, et dans le canon gauche, une balle en caoutchouc durci. À ce moment-là, quand vous voulez tirer la première balle, il faut savoir qu'il faut mettre le levier à gauche pour tirer le canon droit. C'est le seul cas de figure où c'est vraiment intéressant de savoir comment fonctionne ce levier. Une autre petite chose qui peut être intéressante, c'est ce petit téton qui permet de savoir qu'il y a la cartouche, la petite cartouche de gaz carbonique est percée et que le gaz est sous pression. Ce petit téton, en fin de tir, quand on a tiré donc une vingtaine, une trentaine de coups, il n'y a plus assez de puissance, plus assez de gaz pour faire partir le coup. Là, c'est le cas. Le téton est là parce que j'ai encore une cartouche à l'intérieur qui a un petit peu de gaz, mais on ne peut plus tirer. Au moment où on est en fin de cartouche, il ne se passe plus rien. Alors, on peut dévisser le bouchon et à ce moment-là, il va y avoir une petite perte de gaz au niveau du bouchon. C'est pas très gênant, mais il y a une autre méthode de le faire, c'est d'appuyer sur ce petit téton. Ce petit téton, il sert aussi à purger en fin de cartouche. On va le voir d'ailleurs.
Voilà. Le téton maintenant est enfoncé, tout le gaz est parti. Si je dévisse mon bouchon, je n'aurai plus de perte de gaz. Voilà. C'est quelque chose qui est quand même intéressant à savoir, c'est pratique. Et je n'en avais pas parlé parce que je ne l'avais pas vu. D'ailleurs, je ne crois pas que ça figure sur le mode d'emploi. Il faut vraiment le savoir. Alors, aussi, j'ai fait un essai d'autonomie pour voir combien on pouvait tirer exactement de coups. Alors, peut-être là encore que l'autonomie est un petit peu plus importante ou un peu moins importante selon la température extérieure. Enfin, cet essai d'autonomie, je l'ai fait à 22 degrés Celsius, donc c'est température normale. Une capsule me permet de tirer 28 fois canon droit ou canon gauche. Je vais donc pouvoir tirer 28 coups. 28 coups, sachant quand même que les derniers coups ne seront pas très puissants. Ça, je vais en reparler. Et une capsule aussi neuve me permet de tirer, quand je tire les deux canons en même temps, 23 fois. Donc on est presque équivalent, c'est presque effectivement moitié moins d'air qu'on va envoyer. 23 fois, c'est-à-dire 46 coups en fait. Ça, c'est l'autonomie d'une capsule à 20 degrés Celsius. Ce qui est intéressant à savoir, c'est que les 12 premiers coups, la vitesse de sortie des projectiles, qu'on tire deux coups ou qu'on tire un coup, ne baisse absolument pas. Et même quasiment les 18 premiers coups, il y a la baisse entre le 12e et le 18e, il y a très peu de baisse. C'est seulement après 18 coups, là, de 19 à 24 coups, 25 coups, vous pouvez encore tirer, mais là la baisse elle est importante, elle est de 30 à 40% par rapport à la vitesse avec une capsule neuve. Mais jusqu'à 15-18 coups, vous avez quasiment la même vitesse, donc ça c'est intéressant, ça veut dire qu'il y a quand même très peu de perte de puissance sur les premiers coups. Voilà, cette fois-ci, je crois avoir dit à peu près tout ce qu'on pouvait expliquer sur ce fusil, qui est quand même un excellent produit, et plus complexe qu'on pouvait l'imaginer. J'aurais dû regarder ça d'un petit peu plus près. Amis tireurs, merci pour votre fidélité sur notre site, merci pour votre attention, et bon tir!